Ech denke mir si prett. Dann mol e schéine Mëtteg gewënscht. Haut e bësse méi spéit drun. Dat ass lo net sou wichteg. Sou, mir starten Animal Crossing a mir hunn haut interessant News, well mir hate jo gëschter eis e bëssen ëm d'Haiser gekëmmert, déi propper ze man, schéin ze man an den Nook huet eis versprach Bewunner fir déi Haiser ze fannen an ze organiséieren. Ech hunn Äech scho gesot, dass ech och ee Krokodil fonnt hunn, dee mer zimmlech gutt gefall huet, de Markus. Dat ass dat Krokodil, wat fréier mol ëmmer e Mario-T-Shirt unhat. A mol kucken op deen dann haut ukomm ass. Eng aner Saach ass déi, dass mir jo gëschter nach op déi Harvey Insel woren, déi jo elo net sou prickelnd wor. Mee dono sinn ech nach e bësse privat op Insele gaang an éierlech gesot hunn ech do keng Villager méi fonnt. Dofir ginn ech lo mol dovun aus, dass lo 3 optauchen oder wann de Markus bis rageplënnert ass, dass mer da rëm nei Villager kënne fannen. Wéi dat elo genau gehandhabt gëtt, weess ech net, dat gesi mer elo. Mä fir mech ass et jo natierlech och blind an ech si menger Meenung no ass blind am beschten. An jo, bleift drun, well mir klären haut och, wéi eng Fësch a wéi eng Insekten der nëmmen nach bis den 31. Mäerz ze fänke kritt. Zimmlech interessant fir déi déi d'100 Prozent Playthrough wëlle man ouni Timeskippen. En Thema wat mer villäicht uschwätze soubal mer bëssen Loft hunn, mee elo gi mer wahrscheinlech e bëssen iwwerhäuft mam Tom Nook. Ech weess jo och net, eis Bréck ass jo och fäerdeg, déi gëtt jo och ageweit. Ech denken mir sprangen einfach ran, let's go! Hallo miteinander, hier spricht Tom Nook. Es ist Freitag, der 27. März 2020, 12 Uhr 2. Die Neuigkeiten heute? Wir freuen uns, einen Neuzugang auf Starlane zu begrüßen. Aha, also tatsächlech kënnt nëmmen de Markus. Dat ass deen, deen ech recruit hunn. An dat ass e gutt Zeechen. Dat heescht nämlech, datt ech ka wielen, wann ech op déi Insele reesen, ween do raplënnert. Dat heescht, eng grouss Chance besteet, datt mer d'Sophie op eis Insel kréien. An ech wäert dofir suergen. Eng aner Saach ass déi, datt warscheinlech elo och dat Amiibo-Feature fräigestallt gëtt. Heescht, mir kënnen och ganz einfach Kaarten ascannen, wa mer Bewunner wëllen hunn. Dir kënnt jo och mol an d'Kommentare schreiwen, wat der wëllt oder ween der wëllt oder ween der am gärsten hutt oder ween ären alleréischten Villager wor, mat deem der äech am beschten verstan hutt. Dat wor bei mir perséinlech an Wild World deemools d'Marika. Dat ass sou e gréngt klengt Eichhörnchen, meeschtens e rosa Rack ugehat. An jo, dat Marika, dat hat ech dann spéider och op New Leaf, mee do war et halt méi sou eng Niewepersoun ginn an ass och ganz schnell erëm fortgeplënnert. Jo, dat ass interessant, dat heescht mir wäerten demnächst och méi oft op Insele reesen. Hunn ech souwisou wëlles, ass nämlech mega cool, kann ee mega gutt farmen an sou. Dono huet een halt guer keng Problemer méi fir ze craften. Es wird bestimmt mit Auspacken beschäft er wird bestimmt mit Auspacken beschäftigt sein. Also schaut doch mal bei ihm vorbei. Jo, elo muss mer natierlech och 3 Villager begréissen fir den Achievement ze kréien. Dat ass natierlech méi Aarbecht, mee dat man mer jo gär. Add Mike. Ech weess net wou s de elo dru bass. Ech hunn him gesot, dass ech streamen. De Moment besichen ech keng Stied, deet mer leed. Och wann et reent, och wann dat verlockend ass an et reent. Déi Orga News déi liichten och, mee et ass näischt do geschriwwe ginn. Ech gi mol dann dovun aus, dass alles ok ass. Jo, an dat war schonn d'Ankündigung. Ma tiptop. Dat heescht, mir konnte guer net nach Villager rekrutéieren. Heescht, dat verleeft sech elo iwwer d'Zäit. A mir kënnen eis Bescht draus maachen. Moie Mike, salut. Jo, et ass schéin, dass et bei der reent, mee du weess, ech streamen ëmmer wéi d'éischt e bësse Story an dono kucken ech e bësse mat der Community ze spillen. Heescht, ech komme lo direkt net. Merci awer fir d'Bescheed soen. Bleif awer drun, well et ass interessant. Ech hunn hei nach en Thema, wat dech vläicht interesséiere wäert an ech si mer net sécher, ob s de. déi Fësch schonn hues. Sou. Äh, so könnt ihr das aus den Ok, an mir kréien och nach eppes geléiert vum Tom Nook. Tiptop. Ech denken ech weess och scho wat dat ass. Bon, dann lee dech zréck, chill e bëssen, fësch bëssen an niewebäi, jo, soubal dat Thema kënnt, dann schwätzen ech dech nach eng Kéier drop un. Et ass relativ wichteg fir Leit, déi de Musée wëlle vervollstännegen. Du wëlls méi wëssen? Ma looss mech fir d'éischt mol kuerz d'Welt entdecken a wa mer ufänke mat looten, da kriss de d'Thema gesot. Mäin Nookfunk klingelt. Hallöchen, hier Nepp aus Nooks Laden. Ah jo, stëmmt, ech hu gëschter e bësse gefarmt, mat där Këscht e bëssen eppes verdéngt, net sou vill wéi mer wa mer verkafe géifen, mee jo, déi 3 10.000 Fësch do, mäi Gott, brénge souwisou och net sou vill Sternis. An 900.000 ass jo schonn ganz ok, ne? Dann hu mer och nach Post. Kucke mer mol wat do drënner ass. Poster von Moritz. Ah, dat sinn déi Posteren, déi mer eis bestallt hunn. Yes, an KK Western. Ähm, leen ech mol direkt hei an d'Musekbox ran. Äh, hallo? Yes. Das ist keine Mus... Wat? Ah, dat sinn nëmme Posteren. Ah nee, ups, ech hu se nach net ausgepaakt. Ok, domm. Yes, dat ass eng Musek, tiptop. Ma da maache mer mol e bësse Cakey Western. Ech hu mer déi kaf, well Cakey Western zimmlech cool ass. Hat ech och a Wild World oft spille gelooss. Yes. 70.000 Sternis krut. Nice! Dat anert pake mer och aus. Dat si Posteren, déi hunn ech zwar nëmme kaf fir se am Katalog, jo obwuel ech brauch se net am Katalog, ech wollt se einfach sou hunn. Ee vun deene Posteren ass och dofir als Geschenk. An ech hänken dat just eng Kéier kuerz heihinner. Et bleift awer net un der Mauer. Jo. Ween et nach ëmmer net weess, dat ass mäin favorite character an Animal Crossing. Mee leider konnt hien jo op dee Fotoshooting do net kommen. Sou, ech behalen déi Items lo hei dran. Soubal se ze vill ginn, verschécken ech se per Post. Mir gi lo, denken ech, fir d'éischt mol eis Bréck kucken, ier mer bei den Nook ginn. Ah, wonnerschéin. An ab lo kéinte mer och, mengen ech, Fësch fänken, déi ënnert der Bréck liewen. Heescht, wann hei e bëssen an der Géigend vun der Bréck Fësch spawnen, kënnen dat nach eng Kéier ganz nei Fësch sinn. Deng SD-Kaart ass an zwee Deeg ukomm. Jo, ech bestelle mir och nach e Bürostull. Also ween eppes bestelle wëll, profitéiert lo lo vun der Quarantänenzäit, well et ass genial. Et ass Amazon liwwert déck gutt, och wann se Personalmangel hunn. D'Stroosse si fräi, also soubal et am Camion läit, da kënnt et un. Jo, an de Markus wunnt genau do wou ech e wollt hunn, nämlech am Haus eent mat där stengener Plack, dat passt einfach zu him. Ier mer de Villager awer elo Moie soe ginn, gi mer bei den Tom Nook. A säin Haus ass net schlecht, et ass genau esou wéi ech et wollt hunn, sou am Hannergrond, ganz chilleg, déck gutt. A meng Bambussprosse schéinen och alleguer ze wuessen, dat ass och schéin. Ech war gëschter op enger Bambusinsel an och do war kee Villager ze fannen. Hallo Black, vielleicht hast du es schon in der Durchsage gehört, aber ich biete einen Kurs zum Umgestalten an. Wenn du diese Fertigkeit meisterst, macht das Basteln gleich noch mehr Spaß. Was darf sein? Der Bastelkurs, Einweihung feiern, Einweihung feiern wir mal no. Fir d'éischt zuerst die Arbeit, dann das Vergnügen. Bist du bereit, die wunderbare Welt des Umgestaltens zu betreten? Aber mit Vergnügen. Was ist Umgestalten? Beim Umstellen kannst du entscheidende Details wie Farbe, Stoff, Design vieler Items ändern. Handgefertigte Details sind schließlich noch bezaubernd. Ja, okay, dat ass am Fong kréie mir elo déi Tâche, déi de Björn an New Leaf agefouert hat. Ob de Björn existéiert, weess meng ech zu dësem Zäitpunkt keen. An et kann och kee soen, ob en existéiert oder net, well Nintendo kann en zu all Moment rapatchen. Ja, okay, also mir kënne basically lo alles ëmfierwen. Si mol gespannt, wat fir Ressourcen dofir drop kommen. Ob dat aus Blumme gemat gëtt oder wéi genau dat elo funktionéiert. Bon, loosst eis mol déi App downloaden. Sobald du einen Holzschrank angefertigt hast. Okay. Äh, hu mer Material? Ech mengen net. Nee. Äh, dann kucke mer kuerz. Ah, dat ass souguer. Okay. Ma dann denken ech, dann zéie mer elo de Loot-Part mol vir. An mer sammelen e bëssen Holz. Gi e bëssen duerch d'Strooss hei. Ech gesinn och am Hannergrond mäi Gaart. Wonnerschéin, ne? Och hei meng Äppel si gewuess. Tiptop. Oh, do läit Onkraut. Huele mer och mat. Sou, an da sammele mer mol bëssen Holz. Mike, wéi laang waars du dann nach op, dass de sou vill nach gefëscht hues? Ech war och nach zimmlech laang am Gaang, mee iergendwann war ech halt einfach ze midd. Da hätt ech och kee Fësch méi krut, deen ugebass hätt. Herno kommen ech an de Call, ne? Looss mech just d'Story kuerz fäerdeg spillen. Déi kleng Akter, déi gi jo net ze laang. Bis eng Auer? Oh, okay, da war ech awer nach méi laang wakereg wéi s du. Äh, mir brauchen nach enker dat do. Hoffentlech beginnen mer direkt Beien. Sinn nach net waarm gespillt, nach net prett fir d'Beien ze fänken. Bon, ech denken et ass souwäit. Lo si mer nach fréi vum Stream, lo kucken d'Leit nach no. Ech mengen ech klären iech lo mol op wéi eng Fësch op der Nordhalbkugel an op Däitsch lo Enn des Mäerz verschwannen. Mike, dann huel däi Pokédex raus an da kontrolléier mol mat ob s de déi all hues. Äh, déi Buem ass och ausgewuess, ja. Oh. Dat ass déi éischt Kéier, wou d'Leit op mech zoukommen. Hey Black, kann ich dich kurz wegen etwas nerven? Ja, ech hunn dat vermësst, Mann. So mer, was du brauchs. Hast du schon bei Markus... Ah, da kommen nëmme wéinst Tutorial-Saache, Mann. Äh, ech ginn et, ech denken, dass vu lénks no riets, also jo, ech denke schonn. Kann awer sinn, dass et bësse variéiert, dofir ech, ech maan et och ganz lues. A wann der e Fësch opfält, deen s de nach net kenns, dann weess de Bescheed. Ah, mir kréie wahrscheinlech eng nei Emote, oder? Ja. Dat ass bësse schued, wéi se d'Villager, also deen eenzege Kritikpunkt, deen ech hunn wierklech um Spill, ass, dass d'Villager net méi esou sinn, wéi se emol woren. Si si komplett ofgestumpft. Dat ass bësse schued. Ech hoffen, dass sech dat nach verbessert. Mee ech weess och net, wat huet si mir elo ginn? E Miwwelstéck? Sitzgelegenheit? Lol, ok, eng Plastiksbänk. Ech soe mol nach eng Kéier Moien, ech weess jo net wat. Kann ech och nach eng Kéier, wollt er Hallo sagen? Wollt er nur Hallo sagen? Spaßvogel. Ja, okay. Ech wollt jo och nëmme Moie soen. Ech muss jo. Majo, fänkt mer un. Also, wéi eng Fësch verschwannen am Mäerz, wéi eng Insekte verschwannen am Mäerz, déi kënnt der dann net méi kréie bis d'nächst Joer. Wa se zeréckkommen, iergendwann am Wanter warscheinlech. A mir fänke mol un mam éischte Fësch, de Bitterling verschwënnt. Bitterlingen trefft een am Floss, an dat de ganzen Dag. Dee Fësch also onbedéngt fänken an an de Musée stiechen, well dee gesi mer ab dem éischten Abrëll net méi fir eng laang Zäit. Dann den nächste Fësch dee verschwënnt, ass en zimmlech nervegen, deen huet awer warscheinlech och jiddereen, de Flussbarsch geet tatsächlech fort. Och hei wunnt am Floss an ass de ganzen Dag do. Den nächste Fësch ass e Fësch deen ech selwer na net hat, hunn en awer mëttlerweil, mee ech wosst net wou dee lieft. Säi Liewensraum ass nämlech bësse méi speziell an do gi mer elo och hin. Ech crafte mir just ganz schnell eng Aangel an eng Axt. De Schaf ass nach net bereit, awer. D'Angel? Ech weess lo net, ech mengen déi war och futti. Ah komm, looss eis eng Steinaxt man, wa mer schonn d'Méiglechkeet hunn. An dofir ass e Steen gewuess, einfach an eiser Strooss. Sou, deen nächste Fësch vun deem ech schwätzen ass den Huchen. Jo, e Fësch deen, wéi gesot, ech réischt gëschter gefaang hunn, nodeems ech mech schlau gemat hunn. An firwat hunn ech dat elo erëm gemaach? Meng Schëpp ass futti gaang, net meng Aangel. Ah, egal. Mir buddele souwisou elo direkt näischt aus. Kaum schwätzt ee vu Fësch, schonn baut een eng Aangel. Sou, den Huchen, wou befënnt e sech? Hei uewen op der Bergspitze. Dat soen ech der elo, Mike. Also, den Huchen kritt een hei, genau hei, an dësem Beräich, deen zwëschent dem Wasserfall an dem Floss ass. Einfach do Köder eragehäien. Ech hat gëschter e Köder eragehäit an du koum de Fësch direkt. Jo, an en ass zimlech grouss. Kritt een hei ze fänken, gesäit aus wéi eng Baguette an jo, kriss de ze fänken ab 4 Auer owends, also nomëttes, d'ganz Nuecht iwwer bis 9 Auer moies. Den nächste Fësch dee verschwënnt ass den Stör, dee sëtzt an de Mündungen, dat heescht zwëschent dem Floss an zwëschent dem Mier. An elo hunn ech tatsächlech keng Schëpp. Jo, dann gruewe mer dat Lach do herno aus. Mir ginn zeréck looten. Also de Stör verschwënnt och. Seeengel verschwannen och, déi befannen sech am Mier. Ah jo, pardon, de Stör kritt een och de ganzen Dag, also do ass kee Problem, dee kënnt der elo direkt probéieren ze fänken. Genau sou och de Seeengel gëtt et de ganzen Dag am Mier, relativ kleng an ech denken och relativ easy ze fänken. Fällt och direkt op. Dee leschte Fësch dee verschwënnt ass den Anglerfisch. Och e Fësch deen am Mier lieft, kritt een och nëmmen zwëschent 4 Auer nomëttes an 9 Auer moies, also d'ganz Nuecht iwwer basically, an ass och lo net sou kleng, awer och net sou schwéier ze fänken. Sou, hues de déi Fësch alleguer notéiert, Mike? Wéi gesot, den Huchen gesäit aus wéi eng Baguette, déi bësse méi gréng ass. Da kommen ech kuerz bei d'Insekten. D'Insektelëscht ass ganz kleng. An zwar verschwënnt nëmmen den Himmelsfalter, den zimmlech grousse bloe Villchen, Päiperlek, deen ronderëm fléie kann. Taucht och nëmmen zwëschent 19 Auer owends an 8 Auer moies op, also och méi oder wéineger iwwer déi ganz Nuecht. An dann soen ech nach kuerz, Passt op, dat ass d'Nordhalbkugel. Ech hunn nëmmen d'Nordhalbkugel duerchgesicht, d'Südhalbkugel hunn ech mer och ugekuckt, mee éischtens concernéiert déi keng bei TL an keen deen ech kennen deen op der Nordhalbkugel, Südhalbkugel spillt. An op der Südhalbkugel ass e komplett Verännerung, also do ännert d'ganz Saison. kréien e ganz anert Wieder an do verschwannen eng Ratsch Fësch. Ech mengen do ass de Wandel elo vum Summer op de Wanter, also ech denken déi si lo am Hierscht a lo mat de kalen Temperaturen déi elo op der Südhalbkugel starte wäerten ëm déi éischten Abrëll, verschwannen halt déi meescht Aarten a ginn ersat duerch méi Fësch déi méi a kale Gebidde liewen. Dir feelt just deen een Huchen. Ma dann beweeg dech rop op däi Bierg, schmäiss do bësse Fudder ran an ech si mer sécher en taucht op. Jo, muss awer scho bis 4 Auer waarden. An un all déi aner, ech hoffen ech konnt äerch hëllefen. Falls ech eppes vergiess hunn oder een net berücksichtegt hunn, Schreift mer roueg, sot mer roueg Bescheed, da verbessere mer dat roueg am nächste Part, respektiv, jo, wann et schonn ze spéit ass. Nee, ech denken, virum 31. Checkt nach een dat Ganzt no. Ech hunn d'Lëscht och op Englesch fonnt an ech hu se gëschter halt iwwersat. Et huet e bësse genervt, well si nennen, meng ech, de Bitterling oder de Flussbarsch iergendwéi Yellow iergendeppes. Ech kucken eng Kéier no, mee ech konnt mat deem Numm guer näischt ufänken. Ech hu geduecht, ech hätt e Fësch nach guer net gehat. An wat sinn dat fir Biller? Wee grueft hei seng Stad ëm? Ben, wat méchs du do? War dat haut? Ben, Mann, wat soll dat? Jo, also ween genau Details wëll, einfach den Channel joinen. Ech ginn iech d'Animal Crossing Roll, da kënnt der iech déi Biller mol ukucken. Jo, den Yellow Perch, do steet River Small All Day, River Small All Day. Jo, kéint de Bitterling sinn. Ah nee, Bitterling heescht Bitterling. Ja, dann ass et wahrscheinlech de Flussbarsch. Wéi gesot, Yellow Perch a Flussbarsch, also ech kann déi zwee net matenee verbannen. Wierklech sorry. Sou. Ech mengen elo um Wee fir zréck gi mer och dem Markus mol Moie soen. Da muss ech direkt checken ob d'Moie soe geklappt huet. Och de Benjamin hu mer nach net begéint. Holz wäerte mer awer elo genuch hunn fir dee Bastelkurs do ze beenden. Ech denken wann deen elo ageplënnert ass, dee Markus, fanne mer en Owend och op Insel erëm Bewunner. Gi mer mol einfach Moie soen. De Markus mat sengem roude Plover, wat fréier en Mario-T-Shirt wor, lo ass et nëmmen nach en rouden Hoodie. Schön, dass du gleich mal vorbeischaust. Das Auspacken wird nicht, äh, mich sicher noch den ganzen Tag beschäftigen, aber ab morgen bin ich zu allem bereit. Als Nachbarn können wir jetzt jeden Tag die tollsten Sachen unternehmen. Ja, mee da kommt bei mech, sot mer wéi Keefer der wëllt fänken, maacht eng Kompetitioun. Dat feelt alles. Nintendo, wou sinn déi Saachen? Ween net weess vu wat ech schwätzen, fréier, also bis New Leaf war dat nach ëmmer esou, d'Leit sinn halt op dech duerkomm wann se e Miwwelstéck gesicht hunn oder an denger Täsch e Miwwelstéck fonnt hunn oder einfach mol e Geschenk fir dech haten, respektiv jo du konns si och drop uschwätzen ob s de eppes wëlls man an dunn huet se esou Saache gesot wéi jo kanns ech hunn deen T-Shirt hei kaf fir deen an deen, kanns de him deen ausliwweren oder déi méi sportlech Charaktere sinn halt bei mat der bei dech komm an dann hunn se gesot hei ween als éischt dat an dat Insekt fänkt gewënnt ne also sou Missiounen halt sou Missiounen déi een all Dag e bësse ka man wéi d'Villager halt grad Loscht hunn alles dat existéiert de Moment wéi et ausgesäit net. Si komme just, si ploppe sou op, kommen da bei dech an da ginn se der sou eng Art Tutorial, ne? Mee dat ass menger Meenung no net de Sënn vu der Saach. An grad dat Interagéiere mat de Bewunner ass awer e groussen Deel vun Animal Crossing, deen och e groussen Deel, meng ech, vu Spiller faszinéiere wäert oder sollt. Dat alles leider de Moment net esou ganz present. Oh, an den Benjamin craft grad eppes. Ech krieg das, ech krieg fast Muskelkater vor lauter Kreativität. Sag mal, wie gefällt dir mein, dir mein Werk? Was ist es denn? Ich habe einen Tulpentürkranz angefertigt, eigenhändig. Die Idee ist mir neulich beim Joggen gekommen, so bei Kilometer 33 meiner ersten Runde. Ja, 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 ëmmer bëssen uginn, ne, ëmmer bësse flexen. So, ein Bastelprojekt ist wie ein richtig hartes Training. Ja, Hornbach-Werbung och nach gemaach, ma jo sécher. Wie wird's gemacht? Mhm. Ok, an do kréie mer schonn nees e Kaddo. Äh, kucke mer eis dat mol un. Mir kruten och iergendwéi eng Meile. Abholen. Sprich mit deinen Nachbarn. 3 vun 3. Ok, déi Missioun ass jo dann gemaach. Dann huet dat wahrscheinlech och lo gegëllt fir d'soziales Tier. Äh. Wär cool wann een déi Kaarten ureie kann. Kann een dat? Nee. Dann géif een méi einfach déi Missioune fannen déi een nach net gemaach huet. Äh, Tag auf der Insel ass 8, dat heescht soziales Tier misst theoretesch och 8 sinn. Ähm, do. 8, jo. Ok, dat heescht fir haut hu mer dee Schrëtt och fäerdeg. Ech kucke mer elo mol un, wat hien eis do ginn huet, en Tulpenkranz oder wat dat ass. An da gi mer selwer eppes craften. Ah merde, en huet mer et nach net ginn, ne? Ja, do ass d'Kaart. Eisen Inventar ass schon nees voll gemüllt. Okay, ganz schéin am Fong. Mir hu jo als Stadblumm hu mir éischter, ech weess net méi wéi déi heeschen, Thymian? Nee, Hyazinthe, Hyazinthe, jo. Fannen ech net sou spektakulär, dann hunn ech léiwer Tulpen, mee ok. Mir hu jo mëttlerweil genuch verschidde Blummen an der Stad. Sou, meng Schëpp ass futti gaang. Déi muss mer onbedéngt ersetzen. An dann hoffen ech, dass mer Material hu fir deen Holzschaf do ze bauen. D'Schëpp hu mer gebaut, ne? Do ass en, en ass bereit. En ass souguer zimmlech cool, dee passt souguer an eis Wunneng. An ech hunn souguer nach eng Plaz wou ech e géif histellen. Dat heescht mir kënnen eis och endlech an der Wunneng ëmkleeden a mussen net bis erop rennen. Mee bon, dee gestalte mer jo elo nach ëm. Ech verbessere just hei dee Feeler op mengem Rad. Wackelschaufel. Ah, ech hat nach eng am Inventar. Jo, eng ganz normal Schaufel. Egal. Blummen netze mer och herno. Mir man elo just eise Bastelkurs fäerdeg an da si mer schonn nees fräi, meng ech, fir haut. Den Owend reese mer dann op Inselen a ginn Villager sichen. Hallo Black. Äh, der Bastelkurs. Ja. Das ist für die Umgestaltung. Du erhältst gleich die notwendige Umgestaltung von mir. Okay. Dein Holzhang ist bereit, hm? Dann ist es jetzt an der Zeit, mit dem Umgestalten zu beginnen. Hier sind zunächst einmal ein paar Umgestaltungssets für dich. Hol einfach einen Holzschrank raus und probier das Umgestalten. Ah, elo ka mer d'Faarf wielen. Oh, den, dat ass den Azurschrank, fält mer grad op. Déck cool. Ah, mir mussen eng Faarf auswielen, oder wéi? Äh, jo, ma dann einfach zu Ähren vun den Azurmiwwelen, déi ech op Wild World a mengem Haus stoen hat a gesammelt hunn, fierwe mer e blo. Yes. An da fierwe mer dat, okay. Der Holzschrank wurde umgestaltet. Ja, ja, wirklich wundervoll. Wie du siehst, ist das Umgestalten ganz leicht, solange man nur Umgestaltungssets und eine Werkbank hat. Die übrigen Sets kannst du ruhig behalten, nutze sie für dein nächstes Umgestaltungsprojekt. Du kannst du jetzt auch im Laden Umgestaltungssets kaufen. Ok, dat ass einfach nëmmen eng Währung fir. Ok. Hunn ech dat elo als Item? Jo. Ok. A wéi funktionéiert dat elo genau? Ok, also elo hu mer ëmmer zwou Optiounen ier mer schaffen, oder wéi? Mir ginn och gläich an de Buttek eran. Etwas umgestalten. Dat heescht, ech ka meng Zich lo och kréien. Ja, okay, dat ass also guer keng Ressourcen ze sammelen. Dat geet halt einfach mat deene Päck do. Okay, dat ass gutt ze wëssen. Bon, wann een en Azurschrank brauch, Bescheed soen. Ech hunn dann een. Mol kucken ob ech nach Plaz hu fir mer och en normale Schaf ze craften. Nicht genug Material, ok, jo dann net. Äh, ech verkafen d'Bei. An mir hunn e Fossil. Ja, d'Posteren, déi verschécke mer per Post. Jo. Gi mer mol einfach kucken, wat dat kascht. A wat d'Miwwelstécker sinn, déi se am Angebot hunn. Eng Orangekëscht. Oh, an dat doen ass cool. Passt zwar lo net a mäi Stil, also meng Wunneng, mee am Fong wär dat meng mäi Gaardekichen. Wie mäi Rübepräis wëll wëssen. Mir müllen och, de ganze Müll geet och haut fort, ne? 52, ja, geet ëmmer méi an de Keller. Kanns de vergiessen. An ech gi mol dovun aus, dass d'Umgestaltungssets hei dranner sëtzen. Yes, 600 Sternis an dat si wéivill? Nëmme 5 Stéck? Uff, déi si relativ deier. Gutt dass mir 50 Stéck krute vum Luc. Da stellen ech déi och mol bei mir an de Schaf. Awer Tapéiten, Tapéiten, Tapéiten kann ech och op dëser Säit opman? Nee. Mhm. Ja, net sou gäil. Korkboden, ja okay, ech hat ee Moment geduecht dat wär vläicht eppes fir eis, mä dat ass eis Standard, ja eise Standard ass awer ganz okay. Och hei ass lo keng Tapéit derbäi, déi, nee ech wëll déi net kafen, nee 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 nee. Äh, ech verkafe gären. Mir ginn déi, déi Sitzgelegenheit gi mer elo net direkt fort. Stelle mer och iergendwou hin. De Ben schreift 7. An d'Onkraut, genau, d'Onkraut wëll ech och verkafen, fir do e bëssen bei der Missioun weiderzekommen. An dat do geet mat. Dat fannen ech zimmlech cool. Wow, mir hu grad sou genuch. An d'Orangekëscht gefält mer am Fong och. Geet och nach mat. Kafe mer och en neie Set Orangen. Déck gutt. Sou an Romantik Gartentisch. Also ween Romantik Gartentischer wëll lass ginn well se sacken, bei mir gëtt et e gutt Angebot. Mir droe lo mol alles bei eis Hütt. Da schreiwe mer e puer Bréiwer. Ouni Geld, ne? Ja, natierlech ouni Geld. Gi mer och nach op de Konto, well mer eis Meilen souwisou siche ginn. An ech wollt de Kicheblock heihinner stellen. Also jo, mir raumen hei wierklech lo mol deemnächst bëssen op, well hei steet alles. Bon, stell, stelle och weiterhin alles lo heihinner. Den Holzschrank net. Den Holzschrank ass nach ëmmer blo, ne? Also ween e bloe Schaf wëll, Bescheed soen. Dee steet hei zum Verkauf. Mir dinn eis dann och einfach mol e bëssen ëm. Et ass jo e bësse méi waarm elo. Di mer en T-Shirt un. Ech, am Fong wëllt ech mäin Blackstar T-Shirt undun. Genau sou. An de Rescht passt. De Rescht passt, jo. Obwuel, komm, déi beige Schong. Ech hunn déi iergendwéi léiwer. Si méi stylesch. Wollt ech elo nach eppes hei maachen? Nee, mir wollte elo op de Bancomat goen. Eis Meilenpunkten och siche goen. Kréie scho bal 300, dat ass gutt. Al, okay, ab, okay, 7 plus, also bei 300 bleift dat Ganzt stoen. Dat heescht, et kann een net komplett iwwerdreiwen. Mee okay, trotzdem. Mir gi bis op de Bancomat eis Sue sichen. Jo, 37.000. Huele mer mol einfach mat. Nee, dat wollt ech lo net. Ech wollt 6 huelen, sou. Ähm, an da kucke mer mol, wat am Angebot ass. Feldbett, Teleskop, Regenschirm, Mundschutz. Mundschutz geet net méi fort, he? Also mir hu keng Rupture de stock hei, falls een Interessi huet. Rosa Gummistiwwelen, oh mäi Gott. Berglied. Ech kennen dat mol guer net, mä ech kafen et mol einfach. Hei sinn déi Posteren, wann een esou ee wëll. Ech hunn der. An hei ass och näischt Neies bäikomm. Ok. Ah nee, elo gi mer erëm an dee falsche Modus. Ech wëll gären eis Maile kucken, ob do eppes Neies derbäi komm ass. Jo, mir kënnen fir eis dat unzekucken, wéi mer do den Telefon kënnen. Ok, dat kréie mer eréischt muer geschéckt, de Big Sat. Mee ok, ëmmerhin. Sou, jo, ech wollt och kuerz heizou soen, ech gesi lo grad, déi zwee Droter, déi ech gëschter am Angebot hat, si fort. Mee basically, mir kënnen hei ëmmer Drot nokafen oder erléieren se ze craften an. Jo, da kënne mer esou d'Dréit bauen. Ech perséinlech kafen déi elo nach net, well ech perséinlech elo och nach kee Fan si vun deenen Droter. Dat heescht, dat. Kucke mer eis all Dag un an iergendwann kafe mer och do e bëssen, investéiere mer och doran. Fir de Rescht alles Standard. Soubal eng Missioun kënnt wou mer Meilen ausginn, jo dir wësst Bescheed, da komme mer heihinner shoppen. Mir hunn Meile krut, okay. Ah, mir hunn souguer missen eppes fir Meile kafen. Ma tiptop. An eng Foto musse mer man. Déi man mer och. Ah, e Spross. What the fuck? Hä? Wien huet de ganze Bam ofgehaakt an do rageschmass? War Ilona, 100 pro mat sengem décken Nashorn Horn vir drop. Ähm, jo, wou stelle mer dech dann hin? Kann ech den einfach elo heihinner knuppen? Ah lol, okay, jo, okay. Interessant. D'Umgestaltungskit muss mer waarden, dat ass also dann éischter fir muer oder sou. Meng Kiche stellen ech och lo mol heihinner. Kann een déi och un an ausman? Nee, déi kacht einfach. Ja okay. Am Fong, am Fong passt déi halt bei de Markus an de Gaart. Ech iwwerleeë mer dat nach. Mir gi lo Bréiwer schreiwen. Mir wëllen un e Kolleg schreiwen. Den éischten deen et trëfft ass de Ben. Limited Edition Pabeier, denken ech. Voilà. Dann kritt eisen aktivsten Spiller, deen och am Chat ass, e Cadeau. Deem gi mer och e Limited Pabeier. Ähm, jo, an den nächste, nee, den nächsten, ah, mee dann hänken déi sech e Poster vum Oli an, ech kann dat net un d'Nopere schécken, nee, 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 dat schécke mer zu anescht hin. Ähm. Jo, ech denken. Nee, nee, obwuel, obwuel. Nee, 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 nee. Komm. Mir huelen ëmmer déi nämmlecht. Et gëtt Zäit mol en aneren ze huelen. Ech huele mol eng Persoun, déi nach guer kee Bréif krut. Et sinn der zwar e puer op der Lëscht, mee jo. Also déi krute sécher scho Post, hien nach net, hie kritt awer gläich. Oz a Q och, Redstar och. Déi eenzeg meng ech déi ech nach net hat ass Spotfire an Yassin an ech wiele elo mol Knusperia do. Och mat engem limited edition Poster, oh Poster, jo de Poster ass och limited edition. Knuss. Bréck. Äh, was ni hin. So. äh, ja, an do verschéckt mer den Olli hin. Wéi gesot, ech brauch déi Posten de Moment net. Passen einfach net an meng Wunneng. Léiwer wéilt ech de Banner hunn vun der ADSH. Déi komme relativ schnell un, also jo, ech denken dass Ben säi Cadeau lo schonn an der Zwëschenzäit huet. An déi Still déi mer kruten sinn am rouden, déi Still déi hei och sinn, déi konnte mer awer net umgestalten, déck schued. Ech gi mer och nach schnell eng Nostalgiedose bestellen an da fänke mer un mam Looten. Ja, Fossiler sammelen an esou, dir kennt et. Zu deem Zäitpunkt marschéieren ech dann och an de Gaming Channel erëm. Dat heescht, d'Leit kënne erëm mat diskutéieren a schwätzen. Look Shopping. Wat? Deen hate mir schonn. Okay. Déi kann ech mech. Ah, Bonbon Venture war dat do? Ok, ech geduecht déi hätt anescht ausgesinn. Mee ass alles an der Rei. Ey, ech soen Äech, dat doen ass eent zu eent dee Canapé deen ech do. Mike, waars du net derbäi? Ey, mir hunn dee Canapé op de Sperrmüll gefouert. Ah nee, du waars net derbäi, nee. Mee ech schwieren Äech, deen do Canapé hunn ech demontéiert. An virun d'Dier gestallt, dass Sperrmüll siche kënnt. Awer esou sûr. Wat ass dat do? Falterfisch Wandschmuck, gesäit cool aus. Mir sichen awer eppes ganz aneschters. An zwar, an zwar. Äh. Dat do. Nee, net Nintendo Switch. Dat do. Déi Zich hei. An do bestellen ech mer direkt mol elo 3 Stéck. Ech ginn dovun aus, dass et 6 Faarwe ginn. Kann ech awer net verspriechen. Jo, fir de Rescht brauche mer elo näischt. Dat kënnt jo alles da muer un. Dat heescht, muer kënne mer e bësse mat deene Faarftools spillen. Ech baue mir elo nach eng Kéier esou en, esou en Holzschaf. Stellen deen a meng Wunneng. An dann netze mer hei schéin d'Blummen an man lauter Stuff. Dee Steen do geet op jiddefalls fort. WB. Äh, was herstellen. Also nach eng Kéier Azur Schaf gëtt verschenkt. Ah, lo feelt eis wierklech een Holz. Really? Dann, äh, ja, brénge mer schnell e Bam. War mer schon drun. Do och. Ja, zur Schaf. Ass dat dat Holz, wat mer brauchen? Nee. Do ass dat Holz. Voilà. Gib her. Sou, an da klacke mer deen an eis Wunneng. An da kënne mer och endlech eis Kleeder hei ënnen an der Stad wiesselen. A rennen net da bis ech weess net wou. Ganz éierlech, ech denken ech stellen en heihinner, oder? Teppechfra ass bei dir. Ah, vun der Teppechfra wëll ech lo direkt näischt méi. De Moment sinn ech gutt bedient. Éierlech gesot, hm. Dat mam Spigel gefält mer ganz gutt do am Eck. Dat halen ech sou bäi. Ass de Schaf lo e bëssen ze vill oder net? Dat ass meng Fro, hm. Ech denken éischter net. Ech giff, ech, ech loossen et mol sou. Sou, lo dinn ech just mäi Rucksak aus. Voilà. An dann kucke mer souwisou an eis Inventar, dat nach net ganz voll ass. Okay, do huele mer elo e puer Saache raus. Ähm, bëssen Eisen huele mer mat. An an eisem Inventar hu mer och Saachen, déi an de Schaf ginn. Nämlech dat do. So. Jo, Leute, also elo kënnt dat ganzt Geluuts mat e bësse schwätze mat der Community. Also ween elo ofschalt ass ok, dee verpasst elo denken ech net méi vill. Et kann natierlech ëmmer eppes geschéien, mee am grousse Ganzen hu mer fir haut alles fäerdeg. Ech soe Merci fir d'Nokucken, fir déi déi elo ofschalten an fir déi aner geet et ganz normal weider. Sou elo gesinn ech schonn d'Leit sprange schonn an den Chillroom, mä da gi mer elo mol erop Hals und Beinbruch. Alle klar. Salut! Moin. Huch. Ohohoho. Äh. Äh, do. Huch. Ja. Aha, okay. Äh, okay. Ech wollt eppes änneren. Sou, fir déi, déi dann elo nach do sinn, jo, mir maachen eis täglech Aufgaben, netzen eis Blummen, hacken eis Beem, verbesseren hei an do e bëssen, jo, an am Allgemengen mat Fësch fänken an esou si mer jo fäerdeg. Do kënne mer elo net méi vill fannen, ausser bei der Bréck, wou vläicht nach nei Aarten optauchen. Also soubal ech e Fësch bei der Bréck gesinn, wäert ech dann Probéieren do eppes ze fänken, vläicht kréie mer jo eppes Neies. Sou, an hei si schonn Tulpen nogewuess, gesinn ech grad. An dir hutt mer och geschriwwen, ech soll mer eng eng normal Giesskanne man, an jo, dir hat Recht, also dat ass wierklech vill méi praktesch. Kann ee wierklech vill méi Blummen op engem Coup kréien. Jo, an du wollts mech froe mat de Spenden do, ne? Mhm. Also jo, normalerweis du an aner Spiller spenden an d'Villager mar guer näischt. Ja, New, klar. dat ass wéi an New Leaf wahrscheinlech. Ech gleewe kaum, dass dat iergendwéi beschränkt ginn ass oder verännert ginn ass. Okay. Wéi vill kascht denn deng schéi Bréck? Nach 120.000. Waren 228. Right. Do ass eisen zweete Bierebam a Kiischtebam och gewuess. Dat ass schéin ze gesinn. Oh jo, esou ass se nach besser. Oh, geil. Oh. Oh. Yay. Melinda. Nee, nee. Ja, mach schon doch. Oh. What the fuck? Du weess schonn, wann s de déi ganz uewen hëls, ass alles random. Also? Ech weess ganz genau, wat s de amgaang bass ze man. Ech héiere sou eppes, ech riche sou eppes. Mee wann s de déi ganz uewen hëls, dann sinn d'Téin ganz random, ne? Du fënns am Internet awer och Melodien, ne? Wann s de e bestëmmte Song oder Anime-Song oder sou wëlls hunn. Jo. Am Internet sich einfach e bëssen an du fënns. Fir déi Leit déi net wësse vu wat ech schwätzen, also fir en Animal Crossing Spill ass et obvious wann déi 3 Geräischer do optauchen, do schwätze mer vun der Startmelodie. Ah jep. Ech hu mir och schonn iwwerluecht wéi eng Melodie ech wäert man, soubal mir d'Méiglechkeet hunn. Mee ech verroden elo mol nach direkt net wéi eng et gëtt. Déi déi mäin Wild World Let's Play gesinn hunn op mengem Channel, ech mengen do dran hat ech Hat ech deen Song geholl? Sin mer awer net méi ganz secher, well ech wees och net, also well an New Leaf hat ech mengen ech och een, awer deen hat ech herno geännert. Naja, wann et souwäit ass, dann beschäftege ech mech domat. Sou, do ass d'Geldlach an en plus mir rennen elo kuerz bei eise Geldbam kucke wat wéi et deem geet. Dee wiisst. Ok, tiptop. Oh, firwat gesäit dee sou komesch aus? Ok, näischt gesot. Ma dann planze mer hei och rëm Geld dran. Wann scho sou einfach ass Geld ze kréien an dem Spill, firwat net dovu profitéieren? Et gëtt nach méi einfach. Déi huele mer an eis Täsch a buddele mer hei an. Sou. Oh. Hä? Nee. Hm. Hä? Wéi vill e Buchstaw? Oh, dat ass en Troll dat do, dat ass net New Leaf. Et gëtt kee B. Äh, du muss B. Firwat gëtt et kee B? Ech hu kee B fonnt. Äh, ah, komesch, misst awer normalerweis dat nämmlecht sinn. An der neier gëtt et kee B. Dat ass net dat wat ech wëll, mee okay. Ähm, alle. Kuerz Announcement och un de Stream. Mir maan lo, also ech maan lo denken ech iwwert de Mëtten en Channel op, op deem der schreiwe kënnt wat fir Fossiler der schonn hutt oder respektiv wat fir Fossiler der sicht. A wa Leit dann déi Fossilien hunn, da kënnt der äech do austauschen fir de Musée ze vervollstännegen. Einfach den TL Channel einfach den TL Channel joinen, do kënnt dann eng extra Rubrik extra fir d'Musée-Vervollstännegung. Schued dass d'Käferen an d'Insekten net méi kënne gespent gi vun anere Spiller, wéi et soss ëmmer gaang ass. Heescht do ka lo Äech direkt keen hëllefen. Hues de däin Huchen fonnt Mike? Nach net, ech muss jo nach waarden, d'Auerzäit passt jo nach Ah net. jo, et ass jo nach keng 4. Alles klar. Äh. Äh. Nee. Gefällt mir net. Einfach Harry Potter Theme an dann ass gutt. Ech hat grad e Captain Song. De Captain. De Schluss héiert sech gutt un, awer et sinn net grad genau déi, déi et soll sinn, well d'Buschtawen, ah si hu kleng Buschtawen, wou kréien si déi kleng Buschtawen hier? Dat ass mäi Problem, déi hunn ech net. Sinn ech ze blöd dofir? Hä? Oh, nee. Jo, ech wëll dat do wiesselen. Jo, déi do. Hu mir lo wierklech 8 Äscht rausgezunn? Nice, dat ass déi éischt Kéier on stream. An da wëll ech dat do man. Ech si kee Musikgenie, wéi kann dat klappen? Ah, en Tutorial do driwwer wär net schlecht. Wéi Lidd wëlls de man, Mike? Ech wëll mol wëssen firwat si kleng Buschtawwer kréien a grouss an ech nëmme kleng grouss hunn. Sinn déi kleng net vläicht, ass ass et net vun ënnen erop zweemol all Buschtaf? Also d'E si jo zweemol do, oder net? Also E D E C H A G F E D C H A G F. Naja, ech mengen déi kleng Buschtawe sinn ënnen an déi grouss Buschtawe sinn dann uewen. Mee si hunn iwwerall zwar de kleng Buschtaf stoen an net de groussen. Déi kleng Versioun dovun, do steet wierklech kleng. Oder et ass, hunn si am am New Leaf nach gewiesselt gehat? Dat ass ech weess. Also déi ganz Stadthymnen-Zeen huet sech ni verännert. An dat säit dem alleréischten Animal Crossing. Op jiddefalls ass mir doriwwer elo näischt bekannt. Well d'Faarwe passen och net dozou, gell? Du sees, okay, dat wären déi kleng dann ab do. Nee. Das dann den. Den ass dann so. Den do. Den do. Den do an den do. Jo, esou funktionéiert et. Alles klar, waart mol. Lol, Sailor Moon, wëlls mech verarschen? Lass et, let it go, nee dann nicht. Ah, Titanic Song. Pokémon, oh X, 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 Y, warte mal, warte mal, warte mal, schnell was davon. Nee. D, klengen D, wo ass de klengen D? Den. Zack, zack, dann den A. Ech hoffen dat klappt esou. Uh. Oh, mir waren net schnell genuch fir alles rauszekréien, okay. Ech kucken eng Kéier wéi dat wierkt, wéi eise Schaf do wierkt. Ech hunn do e bësse meng Zweifel. Lol. Obwuel elo wou ech et gesinn, ja, et stéiert mech bëssen, dass een den Tapis net méi ganz gesäit. Ech mengen ech wiesselen déi Lout mat dem Schaf awer. Oh, ech kann Obwuel dat Pokémon Holz fangen. donkel ass, da gëtt et hei e bësse méi hell an da gëtt et hei ganz hell. Gëtt kee B. Hä? Dat soll Pokémon Kampfmusek sinn? Hä? Kenn ech net. Wa verschidde Buschtawe wéinstens géinge ginn. Ok, komm mir kucken dat elo mol ob mer dat. Nee, wann dann muss ech awer esou kucken. Oh jo, de kommt awer mat deem. Nee, jo. Oh, Nee, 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 süß! nee, nee, dat gëtt esou net gemat. Déi Luut bleift do, wou se wor. Das Leben schwer. Nee, kein Problem, ist gut. Alles Paletti. Ah. Okay. Folgende Plang. Dat Dénge verschwënnt an den Invent. Ah, Lo ass mer dat ze eidel, Mann. Wéi maache mer dat, dass dat gutt ass? Ech kann de Schaf och net do uewen hinner knuppen. Mam Spigel do am Eck sinn ech zefridden. Drénk dee Kaffi, eh. Wéi war dat nach mol beim New Leaf, wann s de den Geoid fäerdeg spenns, ne? Ja. Ass d'Bréck direkt fäerdeg oder eréischt Nee, den Dag drop? den Dag drop. Ah. Muss ech trotzdem nach maachen. Also Ben, wann s de dat hei kucks, bis dohinner hu mir zwar eise Bréif vun der ASH, ADSH, Deng Meenung ass gefrot. Soll ech dee Schaf dohinner knuppen wou ech elo wollt hi man oder ass dir dat perséinlech och ze vill? Also ech perséinlech fannen et esou ze eidel a mam Schaf ze voll. Mee wat ech net wëll änneren, ass wierklech de Spigel deen dohannen ass, d'Nintendo Switch an d'Bicherregal. Ech mengen et kritt een och Minuspunkte wann een zweemol dat gläicht Miwwelstéck huet, mee do sinn ech mer net sécher, well d'Stille si jo och duebel. An fréier an Animal Crossing hat ech och zwee Still pro Dësch. Mir waarden de Kriterium of. De Schaf bleift elo emol am Inventar. Dat ass jo blöd, dass de ofgezu kriss, wann s de zwee Miwwel, Miwwel zweemol hues. Jo, mee dat ass och ëmmer anescht, ne? Hm. A bei Still mengen ech ass et eng Ausnam, oder? Géing ech soen. Mee ech si mer net sécher. Ech weess halt net méi, wat ech gezwafft hat am Wild World, fir d'voll Punktzuel ze hunn. Oh, wéi süß! Also, dat hei si jo och lo ganz Standard Miwwelen, ne? Wann ee wëll déi voll Punktzuel hunn, muss ee schonn Präissaachen dohinner stellen. Ech man mal den Hafen op, ne? Jo, reent et nach emmer, oder? Nee, nee, dat ass opgehalen leider. Nee, ich möchte nicht fliegen. Ach Mann. Obwohl, doch. Ah, nee. Nee, warte mal. Ich mach nach nicht op. Ich verreese lo. Oh, do ass en décke Fësch. Dicke Fisch. Dee mech ignoréiert. Ech hu mäin Zauberstab scho beim Ben benotzt. Nice. Well ech meng Fëscherkleedung unhat. Nach mal Kimono wiessele wollt. E Koi kafen. Gutt, ech wosst net, dass bei der Bréck och aner Fësch kommen. E Karpfen, okay. Lol, wéi iwwerall d'Melodie lo kënnt. Ech mal kurz durch, das sehen. Wo steht da? Alles klar. Ah. Meine Ball eng Pokémon Arena du go ne. Mhm. Genau so soll et och wirken. Ah, Jong, also iergendwann wäerte jo déi, nee mol net, also iergendwann muss jo och méiglech sinn schlof ze wanderen an eng aner Stad an ech schwieren iech wann dat rauskënnt Firwat dat? an d'Leit hunn d'Thema Pokémon gewielt, do komme gehierlos Stied, dat kann ech iech elo scho soen. Mee allgemeng d'Kreativitéit an dësem Spill wäert esou explodéieren an och an deenen aneren limitéierten Spiller wéi Wild World wou nach guer näischt gaang ass ausser déi Tapie leeën, hues de scho Staate gebaut, komplett verréckt, komplett verréckt, ech soen iech et a mir besichen esou Stied soubal et méiglech ass, soubal ech oder et si Leit déi d'Dier opmaan an da kann ee kucke goen, ech sichen do mol e bëssen op Facebook respektiv iwwerall och op Twitter an esou. Da weisen mer äerch ganz zum Schluss vum Stream, also vum Let's Play, oder e bëssen an der Mëtt, sou Enn des Summers, mol wat d'Leit sou gebaut hunn. Ech menge bis dohinner hu mer och alles fäerdeg wat e bësse storytechnesch relevant ass. Dann kompletéiere mer nëmmen nach. Sou, äh. Ech war sou stolz, hat virun eng Millioun. Allen 3 sinn nei Fossilien, ma tiptop. Ech iwwerleeën nach ëmmer wéi mer dat hei man. Stelle mer hei nach eppes hin. Am Fong, am Fong huet eis d'Elona genau dat ginn wat mer brauche fir sou eng ëffentlech Anstalt. Ech ginn dat mol direkt sichen. Ah, scho rëm déi Insel, lol. Da war ech och mol. soen och direkt un den Chat, mir si geschwënn duerch. Mir hunn dat meescht geloot. Oh nee, mir sinn nach absolut net duerch. Mir hunn de Gulliver haut bei eis. Oh. Ma dann, dorop freen ech mech. Dee muss mer jo och 30 mol retten. An da kréie mer eppes ganz Schéines. Wat dat ass, verroden ech nach net. Dat war knapp. Ech hunn déi Wespen nach krut. Sou, hie gëtt och guer keen Tipp vu wat mer kéinten eppes kréien, et ass komplett random. Huch, wat hunn ech elo gemaach? Oh, kuckt, souguer säin iPhone huet en Rass an der Scheif, wéi cool ass dat dann? Ja, dat hunn ech schon gesinn. Dat hunn ech ni gesi well se, ah jo, ech hat nämlech de Pech dass se ëmmer op der op de Säite vun der Insel waren, ni vir. Da gesäit een dat net esou gutt. Ech hunn nach en Achievement rausfonnt mat de Wespen. Wat fir eent dann? Du hues jo pro Dag sou eng bestëmmten Unzuel u Wesp, Ja, 3 Stéck, oder? Wespen. Wann s de se alleguerte fänks ouni dech wéi ze doen hannerteneen, kriss de och een. Ah, okay. Jo, fir de Gulliver ass ëmmer dat nämmlecht, mir musse lo rëm 5 Stécker vum Handy sichen an dann kréie mer rëm iergendeppes heem geschéckt. Sou, an hei ass och rëm eng Flaschenpost vum Isabella. Ah. Ich hab Flaschenpost, ich hab Flaschenpost. Eng Gartenbank. Ah, déi ass villäicht souguer nach besser wéi Dat wat ech lo bei de Musée wollt stellen, kucke mer mol. Wat hu mer dann do schéines krut? Ja tatsächlech, déi ass huet méi Stil, méi Class anstelle vun deene Plastikdénger. Ja dach dach, mat deene schaffe mer. Oh, schéin. Yes. Sou, lo widme mer eis dem Gulliver. Ignoréiert dee Schlofsak do, deen ass un d'Mier ugespullt ginn. Alles klar, déi kann ech ewech man. Bam, bam, bam. Ech hunn anscheinend schonn vun engem héieren, dass verschidde Leit hir Insel einfach ofholzen owes. Mhm. Weess de och firwat? Ja. Ok. Fir déi et net wëssen, dat ass fir dass d'Tarantele spawnen. Déi spawnen nämlech nëmmen op geriite Flächen. Dofir sinn d'Spanneninseln och sou eidel. Do ass och net wierklech eppes ageplanzt. Mee du kanns et op Inselen déi s de wou s de higees kanns de triggeren ne? Sou. Bis elo hu mer nach kee Gléck. Dach do ass dat éischt, ok. Do ass e Fësch. Komm mal hinner du. Och ze weit. Den ass ziemlech fett den do. An ziemlech donkel. Sinn eng Stréimung? Ja, heute. Aha. Mhm. Ach Munn. Ongedëlleg haut. Da weess de och, dass Tarantelen aggressiv sinn, wann s de am Cache ronderëm renns. Mhm. Ouni net. Sou, mir hunn eis 4 Bauteeler fonnt. Sinn et dann 5? Ja, 5. Hm. Ginn zeréck bei de Gulliver an hunn déi Missioun dann och hannert eis. Ech hu mech souguer amuséiert opzeschreiwen, wéi oft e bei mer war. Brauchs de guer net, du hues eng Käertchen am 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 Handy déi dat zielt. Ja, ech weess. Oh nee, ech hat d'Déngen nach dran. Ach, ech wëll déi Blumm net. Ach Mann. Okay, also dee gëtt ofgeholl. Äh, sou, mir kucke lo nach d'Ressourcë vun där Bänk. An dann iwwerleeën ech, ob mer déi bauen oder net. Déi kann een souguer ëmgestalten. Nice. Da géif ech mengen, missen Holz sammelen. Ech wollt mech am Fong vun der Tâche drécken, mee dann, jo, da maache dat elo awer. Mamabär. Dat ass e Plüsch, ne? En Item, jo. Ginn ech e Bamschëller, kënnt Mamabär eraus, alles klar. Ja. Ah, deng Fro zu gëschter mat äh, well den Geschäft zou ass. Fir een Dag, ne? Ja, mat de Punkten, ja. Ja, déi kriss äh, kriss eng Entschädigung. Dat heescht, äh, wann s de 7 plus hues, dann äh, bleift dat bei 7 plus. Mhm. Okay. Good job, Nintendo. Ja, du kanns net dofir, dass se ëmgebaut gëtt, ne? Ja, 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 ja. Dat gëtt vum selwe Mee getriggert. wann den Tom Nook et gemaach hätt, dann géif dat Kleingedruckte gëllen an dann häss deng Punkte verluer. Nee, meng Axt! Ähm, vum Holz vum Holz spawnt net vill. Kréien ëmmer nëmme Weich an Hartholz. Eieiei. Ech hat och gëschter 30.000 Nookmeilen. Déi ech haut alleguerten ausginn hunn, sou gutt wéi. Nice. Mir si grad bei 40.000 a mir wäerten den Owend och e bëssen eppes ausginn. Spuert keng Plaz. Mee wanns de wees dass ëmgebaut gëtt kaf ech Nookmeilen oder ech kafen der erëm een, ech sinn der nach ee schëlleg. Wanns de mir ee kaf has. Jo. Well deen deen ech elo hunn dee war geschenkt. Wéi gesot ech schreiwen einfach um Discord een un an dann besicht e mir een, dat ass jo kee Stress. Boah ech spille souwisou déi ganz Zäit also. Maja. Blumme futti. Oh, lass die Achse doch noch. Tschüss, Baum. Tschüss, Baum. Ih, Baum. Also ech hu souwisou a menger Stad eng e klenge Beräich wou flaach ass wou sech Borne kënnen parkelen. Klappt et och esou? Nja. Easy. Da brauch ich nichts zu machen. Mhm. Ech hunn iergendwéi ëmmer Pech mat den Inselen. Hm. Ëmmer Kiischten. Ja, ech mengen d'Spawn Rate vun de Kiischteninseln ass fir dech am méi grouss. Sou ass et och fir mech mat de Pfirsechbeem. Mhm. Erkläert alles. Ech wëll dass de Groussen dobäi ass, komm. Barsch, Abmarsch, Barsch. Huch. Oh, dat war eng Missioun. Barsch fänken, alles klar. Insekt immer nach. Komm mal, Papalek. Ach Mann. Papalek. Oh. Ich muss mech ugewinne net ze lafen. Dat war déi lescht mol zwee. Ech hat haut eng mol 3 Dingens. Nice. Dat ass och random dann. D'Giesskanne kënne mer och ëmfierwen, déck witzeg. An d'Schëpp och, an d'Schleider och. Kënne mer jo alles rosa man. Nice. Rosa. Ah mee dat ass Verschwendung, firwat soll een dat man, come on. Ja, déi geet souwisou futti. Ja. Ja, also dat mécht wierklech kee Sënn. Deet mer leed, mä sou. Hei kënne mer d'Holz wielen. McDonald's-Bänke kënne mer man. Wës? Ah, ganz wäiss, jo, mee ganz wäiss ass sou hässlech, ech soen Iech et. Dat Bescht ass am Fong dat dote, well dat e bëssen zu eise Pottoe passt. Ech denke mir gestalten dat esou un, an dat braucht souguer 6 tatsächlech. Dat heescht, wann ech elo 4 Bänke bauen, mir baue elo 4 Bänken. Ähm. Déi kanns de ëmmer nokafen, ne? Ja, ech weess. Mee mir baue lo 4 Bänken a wa mer eng Kéier d'Geld hu fir doran ze investéieren, da maache mer dat. Sou, elo bauen ech Fëschfudder fir Plaz am Inventar ze kréien. Hm, Findet Nemo, rettet die Wale, spendet für eine neue Bank. Oh je. Sou, an do hu mer erëm net genuch Holz fir déi Bänk, ne? Geh weg. Ech brauch der nach zwou vun deenen. Da renne mer bis bei mäin Haus, ginn eis Ressourcë sichen. Ech muss mer Working Table erëm bei d'Haus stellen. Mee Ja, de ech hu Moment bësse och net. gesicht bei der. Melinda Poster, schreift de Ben. Hm? Wo, wo, wo ist denn los? Wo schreift denn? Ähm. Oh. Fisch. Dat brauche mer elo direkt net, dat och net. Brauche erëm Holz. Ech wëll gär wëssen, wéi grouss den Inventar gëtt. Ah, zurückfliegen. Mau, die Ausbeute op der Insel. Ah ja, Captain. Ah, de Kapfel loosse mer einfach fräi. Brauche mer souwisou net. Sou, weg domat. Ich bin ein Karpfen. Gott. Mm. Déi ka verkaaft ginn. D'Kiischte muss ech eng Kéier bei engem anere verkafe goen. Ech gesinn grad, elo geet eis den Eisenäerz och rëm aus. Dat heescht, mir rennen nach eng Kéier zréck. Ah, weis mol anger Bär. Hm. Déi hunn ech scho geschenkt. Vu wem kann dat passen? Wo ass d'Jessie? Mee et ass gutt, dass mer déi Ressource e bësse verbrauchen, well et sinn der awer ze vill an ech wëll dee Schaf eidel kréien. Do soll aner Stuff rastellen. Also crafte mer schéin weiter. Ja, bitteschön. Du schenkst mir was? Ja. Äh, do. Sou, mir hunn eis 4 Bänken. Da gi mer elo nach bis bei d'Museum a wann dat gemat ass, si mer duerch fir haut, fir haut de Mëtten. Denk drun, den Owend maache mer e bësse Reesen. Dann hoffe mer, dass mer d'Sophie fannen. Was für Pulli? Ah, ah ja, geht net. Moment. So, wat hunn ech mer hei iwwerluecht? Ma ganz einfach, mir schieben elo déi Fändelen hei auserneen, dass do Bänken hikommen. Und dann ass déi ganz Route schonn e bësse méi laang. Do soll elo ëmmer zwee Espace sinn an dann eng Bänk kommen. Ech muss awer direkt kucken, wéi grouss déi Bänk ass. Déi ass zwee Lächer, jo. Nach kann man se net dréinen. Lo kann man se dréinen. An dann schiebe mer se ganz bei de Potto. Da kann ich mech net dohinner bewegen. Hallo. Da komm halt drëm heihinner. Voilà. So. Irgendwann geht ihr ëmgefierft an dann ass och alles gut. So, dohinner kënnt déi nächst Gartenbank. Oh, mal Verkaufsbank. An hei kënnt och eng. Willst du mich verarschen? Dumm Karpfen, komm mal her. Ach Mann. An dann ass déi Strooss perfekt. Dann ass den Ofstand zwëschen deene Banner besser. Mir gefält dat och sou wierklech besser. Symmetrisch. So. Wat ech lo nach maan, ech huelen ee sou ee Banner mat. Nëmmen. Hm? Ah, wollt's infärben oder wéi? Sammels du se och mëttlerweil? Wat, d'Spannen? Jo, gëtt e ganzt Lager gemaach. Gëtt eng extra Strooss gemaach fir d'Spannen ze man. Ech hunn eng, ech hu scho 4 Stéck, ech hat der gëschter zwou nach. Well ech hei iwwer, bon vum Rathaus bësse lénks, iwwert dem Rathaus lénks hunn ech e bëssen groussen Terrain. An do spawnen se gäre lo. Och Mann, do kënnt Cargolux ran. Ja. Alles klar. Ech krut e Bréif. Sou. Ah, Poster. Ah, wann s dann elo kënns, kanns du meng Buedzëmmer eng Kéier kucken. Ech hunn se ëmdekoréiert e bëssen. Yes. Kuck mol, weess net, ob dat esou passt oder net. Sou, an da hu mer hei eis Foto fir den Dag ofzeschléissen. Oh, dat ass hien! Dat hues de mer geschéckt, oh cool! Do wëll ech nach eng vum Melinda hunn. Kann ech der och schécken. Hues de déi? Yes. Oh. Ech rennen elo nom Stream bei d'Post an da schécken ech der déi och. Jo, dat war et da fir haut. Ech soe Merci fir all déi, déi nogekuckt hunn. Schreift och är Idee zum Museum. Also wéi gesot, d'Bänken déi ginn nach gefierft, soubal mer e bësse méi Ressourcen hunn, wat dat ugeet. An dann soen ech Merci fir d'Nokucken an bis demnächst, respektiv en Owend, wa mer erëm Inselen duerchtröben. Bis dann an tschüss.